Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Septembor 2021, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Muhámmod. Foila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surhí ókkol. Arkanot begór goijjé dé Ruáingga ókkolór IDP kemot foóñsito noder honó midiya. Janor héfazot nai dé dhiyat loizai raikké dé híntu kemot wafes aibár kucícot gereftarir cíkar dhozonor uore Ruáingga. NUG ye militarir hélaf laráir elan gorí hámla, bout zagat amon kayem rakíbar aros US or. Bidecór hóboror surhí. Talibane noiya hókumot elan goijjé dé híbar juwab duniyair. Hóboror húlasa. 2012t hókumotor bol loi naforadi fosón mokadde Buddhist tóur ókkol mili Mas Arkanor Ruáingga ókkolór uore ektorfíya kúni hámla gorí ogona Ruáingga ókkol cóhid gorí félai lakór uore Ruáingga ókkolóre bilor mazé IDP kemot dukkór zindigi gorábar. Ruáingga ókkolór uore ektorfíya kúni hámla gorí thoitta hoói bilor mazé IDP kemot foóñsai di gelde 9 bosór foijjonto Ruáingga ókkolóttun honó buniyadi hók sára raiddin haça forer. Fura duniyait soledde Covid-19or biyaramor dabai IDP kemotó Ruáingga ókkolóre maribálla hoói militariye elan gorí baade dabai mara cúru goijjé hoódde mamla híanoré saásita goríbolla baáror midiya IDP kemot zai tahákit goríbolla saádde taráre IDP kemor Ruáingga ókkolór loi dola ói hotá hoibár militariye ezazot noder bóli IDP kemot zaibolla kucíc goijjé dé ripotaror torfóttu hoiyé. IDP kemot midiyar manúic zaito nodedde hían Ruáingga ókkolór loi koum forók gorí sólluk goredde hían daházar bóli ripotaror torfóttu hoiyé. Mogor IDP kem ókkolót ripotar ókkolóre mone hoóde hétonot zaibolla ezazot de, lékin Ruáinggar IDP kem ókkolót sikiuriti fors ókkolé midiya góilto noder bóli Ruáingga IDP kemot góli hálot ókkol saásita goríbolla kucíc goijjé dé Western Newsor editar Thun Thaye ripotaroré hoiyé. Gelde 9 bosór lóti honó buniyadi hók sára raiddin haça foredde lakór uore Ruáingga ókkol nizor fara górot wafes zaibolla ehón foijjonto Bormar hókumot loi addú dec bideci cómasoré aros gorát asé. Bormar hókumotor jinosaidor zoriya Bangladecót thoitta sára luwa foijjé dé 1 miliyon foijjonto Ruáingga ókkolóre ek zagat rakíte mockilor hoói lak hañsáhañsi Ruáingga ókkolóre Nuaháli elakat asé dé doijjar mazé bácan sóddiyat Bangladec hókumote karwai gorí bout dhoilla torika loi 18,000 foijjonto Ruáingga ókkolóre bácan sóddiyat loi zai raikké. Bout dhoilla cúbidar acá dahái 18,000 foijjonto Ruáingga nizai raikké dé hítara bácan sóddiyat lorasora fuaindóre fonná forai nofara adde dabai ocút gorí nofara laiyóddu oinno mockilat ókkol faa foredde híanollái bácan sóddiyattún Ruáingga ókkol niyoli kemot nizor egana gucthí ókkolór héçe wafes zaibolla kucíc gorát asé. Bácan sóddiyattún niyoli kemot wafes zaibolla kucíc goredde thaimot bout Ruáingga ókkol hókumotor hátot dóra foredde adde but dhufi mora giyé dé héndilla yó asé. Gelde hailla bucbar dino 19 zon foijjonto Ruáingga ókkol bácan sóddiyattún niyoli kemot wafes zaibolla kucíc goredde thaimot Citangor Sittagondor fulicor hátot dóra foijjé bóli Sittagondor fulicor OC Abul Kalam Azade ripotar ókkolóre hoiyé. Bácan sóddiyattún kemot wafes zaibolla kucíc goijjé dé Ruáingga ókkolór bútore ancto zon morotfuain, sair zon maiyafuain adde háñt zon gurafuain asé bóli yó fulic ofisar híbaye hoiyé. Dóra foijjé dé Ruáingga hítararé tahákit gorí kemot egana gucthír héçe zaito nodi wafes bácan sóddiyat foóñsai diyé bóli fulicor torfóttu hoiyé. Bácan sóddiyat loizai raikké dé Ruáingga ókkolé buniyadi hókkottún mahárum hoóat asé dé híanolla taráre bácan sóddiyattún wafes kemot loi aníbollái Bangladecór hókumotor loi eddúa taalukat goré dé dec bideci dhañí ókkolóre aros goré. Pawar hári loiyé dé militherire hókumot hísafe nomani decítta ókkolé bút di tuillé dé hé mutafeke nomainda ókkol mili National Unity Government, NUG, banaiyé, zibáye decót hókumot gorí zaibólla hoói alok alok ministri ókkol mutayem gorí decót hókumot goríbolla kucíc gorér. Bekanuni torika loi pawar hári loiyé dé militherир hélaf mozbutor sáñte tíyai decót dimokresi wafes aníbolla decítta ókkolóre ettefak óibolla NUG r torfóttun elan goijjé. Yar bútore NUG zimmadare militherир hélaf laráir elan gorí baade alok alok zagat NUG r tole asé dé People Defence Force, PDF e militherир loi mukabela gorá barái felaiyé bóliyó hoiyé. NUG e militherир hélaf laráir elanor baade PDF e Rengun loi addó oinno oinno town ókkolór zaga zaga bum hámla gorí mobail thawar loi addó oinno kimoti jinis ókkolóre nicána banai dóngco gorí felér. NUG e militherир hélaf laráir elan goijjé dé híyan ekkán córom laade hórkot bóli militherир hotá hoibár ejazot asé dé íbaye hoiyé. Ar NUG e militherир hélaf laráir elan gorí zaga zaga hámla ókkol barér bóliyó militherир torfóttu hoiyé. NUG e decór bútore laráir elan gorí baade hoijja fózzat barí zaibógoi dé híyanolla hoijja nogorí cántir sáñte hotá hoi mosola hól goríbolla Amerikar State Departmentor torfóttun hoiyé. Bormát soledde mosoláre Amerikaye nosar bóliyó State Departmentot hotá hoibár ejazot asé dé híbaye hoiyé. Héndilla doin Asiyar kessú dec loi addó fosímot dec ókkoléyo hoijja fózzat nogoríbolla hár uggúa dhañíyore aros goijjé. Bidecór hóbor. Afganistanottún Amerikar militeri loi addó oinno sáñti dec ókkolór militeri ókkolóre niyolai di baade gelde 7 tarík mongolbar din Talibene noiya hókumotor elan goijjé. Ze hókumotot becíssa Talibenor furan uorottokkar membar ókkolóre cámil gorí hókumotot honó maiyafuaindór nomainda cámil nogoré dé híyanot dec bidecí cómaz loi addó kissú Afgani ókkolé eteraz zahér gorér. Afganistanottún Amerikar militeri loi addó oinno decór militeri ókkolóre niyolai di baade hókumot banaiyé dé híbat hár ekzonoré cámil goríbou bóli hoil. Lekin ehón hókumot elan goijjé dé híbat furan hókumotor zimmadar ókkolóre cámil nogorédde híyanot dé maiyafuaindóre nomainda cámil nogorédde híyanolla Talibenor hókumot thiki tákibou né notákibou hoi cubá zahér gorí dec bidecí hókumot ókkolé Talibene elan goijjé dé hókumotoré dec bidecí hókumote mani loibou né noloibou hoi cubá zahér goré. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Arbícen sóiyaddó fúne ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.